Kilakna bung 12. Numei leh dragon muhna. Vana chiamtehna thupi leh lamdang tak numei khat, ni a kizem khe nuai a khapi sikden leh a lutung a lallukhu aksi 12 khu a hong kimu hi. Aman nau a pai a, nauvei leh suak khe ding natna in a kap khia hi. Huan vana chiamtehna dang khat a hong kilang a, ngaiin, dragon san lianpi, lu sagih leh ki 10 nei, a lutung a lallukhu sagih khu hong kilang hi. A mei in vana aksite mun thum a khen mun khat a kaikhia a, leitunga a paikhia a. Dragon in huai numei nau nei ding a kisa a neih chianga a nau nek zoh tumin ama ah a ding hi. Ta pasal naupang sik chianga nam tengteng tunga vaihawm ding a nei a, a tapa pen Pathian leh a laltutphah ah laktouh in a om a. Numei pen gamdai ah Pathian in amah adia mun bawlsak a, huaiah ni 1260 khoia om dingin a tai hi. Van kidouna. Huan vana kidouna a om a, Mikael leh a angelte dragon leh toh kidou dingin a kuankhia ua, dragon leh a angelten leng a dou thuk uhi. Huan a zou kei ua, vana a mun himhim uh muhin a om ta kei hi. Dragon lian gulpi tek, Diabol leh Satan chih a ompa, khovel pumpi khempa leh amah nasem angelte toh van akipan paihkhiak sukin a om uhi. Huan vana aw ngaihtak mai ka za hi. Tuna i Pathian hotdamna hong tungta, thilhihtheihna leh Khrist thuneihna, i unaute hekpa i Pathian maa sun leh zana amau hekpa paihkhiak suka a om ziakin, belamnou sisan ziak leh a theihpih uh thu ziakin amah tungah a vualzou ta uh ua, sih tanpha in leng a hinna uh a it kei uhi. Huaiziakin kipak un, aw van leh nou a sunga tengte, leitung leh tuipi a dingin a tung uh a gik. Diabol in hun tomchik phet a nei chih a kitheih ziakin a heh mahmah a, na kiang uah a hong paisuk hi, chiin. Leitunga dragon paihkhiak ahita chih a kitheih takin huai numei nau pasal neinu a gawt hi. Himahleh huai numei kiangah muvanlai thupitak kha nih piakin a om a, gulpi mai akipan gamdai mun ah a lenlut theihna dingin, huaiah hun khat sung leh hunte leh hun kim khat sung vakin a om hi. Gulpi in a kam akipanin tuipi bang tui luanga numei a taihmangsak theihna dingin numei nungah a sekhia hi. Lei in numei a panpih a, lei in a kam a ka a, dragon in a kam akipanin a tui siatkhiak ana valh zohsak vek hi. Numei tungah dragon a heh mahmah a, a suan omsun Pathian thupiak zuite leh Jesu thu theihpihte kidoupi dingin a kuankhia hi. Huan tuipiau ah dragon a ding hi.